yang sombong krana napa? Atine panas, terlalu banyak lamunan, hayalan dan keinginan. Kadang melampaui batas-batasane Gusti Allah. Naudzubillah. Atas sombong yang dimaksud di sini adalah nyombongi Gusti Allah, sombong terhadap Allah, baik terhadap Allahnya langsung dengan cara tidak mau ibadah, atau sombong terhadap aturan-aturan Allah yang disampaikan oleh para pembawa risalah, pembawa syariat. Ini sombong terhadap para nabi, para rasulnya termasuk nyombongi Gusti Allah. Karena para nabi, para rasul utusannya Gusti Allah, penyampai amanati Gusti Allah. Kalau sekarang ya para alim, para ulama, orang-orang yang mengajak kebaikan, mengajak kita untuk ibadah kepada Allah, orang-orang yang mengajak kita menuju jalan Allah, niku kok kita sombongi, oh termasuk nyombongi Gusti Allah. Tidak akan menemukan keberkahan. Ancaman Gusti Allah teng Quran kan napa niku? Innal ladzina kafaru innal ladzina yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladzina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adzabin alim. Orang-orang yang ingkar terhadap Allah, ingkar terhadap para rasul, ingkar artinya tidak suka, benci kepada orang-orang yang mengajak kebaikan, jadi Gusti Allah fabashshirhum bi'adzabin alim. Hiburlah mereka dengan adab yang pedih. Berarti Gusti Allah boten seneng. Ulaikal ladzina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Orang-orang sombong itu adalah orang-orang yang seluruh amal perbuatannya dunia akhirat hangus, hancur, wa ma lahum min nasirin, dan mereka tidak akan menemukan penolong atau penyelamat dari azab Gusti Allah. Kula matur wau monggo belajar, berusaha untuk jadi orang yang tidak sombong, boten berkah, dan siap-siap menerima azab Gusti Allah. Naudzubillah. Niki apa sifat atau tanda sekaligus ancaman Allah bagi orang-orang yang sombong. Wa qala lan dawuh sapa Allah, udkhulu abwaaba jahannam khalidina fiha fabi'sa mathwal mutakabbirin. Allah dawuh udkhulu mlebu sira kabeh abwaaba jahannam ing pira-pira lawange neraka jahannam khalidina hale padha langgeng to langgeng kabeh fiha langgeng fiha ing dalem neraka jahannam. Fabi'sa mongko iku sak elek-eleke nggon bali makwal mutakabbirina utawi nggon baline pira-pira wong kang sombong. Maksude ngeten. Ngeten. Fabi'sa makwal mutakabbirina mongko iku sak elek-eleke nggon baline pira-pira wong kang sombong. Mubtadae disimpen to dibuang ai jahan. Gusti Allah dawuh, hei orang-orang yang sombong, masuklah kalian ke pintu-pintu neraka jahanam selama-lamanya di sana. Khalidina fiha, selama-lamanya di sana. Fabi'sa mathwal mutakabbirin. Neraka jahanam itu adalah sejelek-jeleknya tempat untuk orang-orang yang sombong. Dari beberapa ayat yang disebutkan tadi, kita bisa memahami bahwa orang sombong niku boten disenengi kali Gusti Allah.
enten menungso kok sombong, nggih siap-siap boten disenengi Gusti Allah. Padahal kula jenengan urip niki jelas butuh kasih sayangnya Allah. Nggih. Wong kita ini setiap sholat pasti minta pertolongan Allah. Iya karena butuh wa iya karena niku berarti kula jenengan butuh ten Gusti. Lah bagaimana mungkin secara akal nggih logika, bagaimana mungkin orang yang tidak suka, orang yang tidak sayang mau memberikan pertolongan? Gusti Allah gimana? Nah Gusti Allah boten seneng teng menungso, senajan Islam tidak akan mungkin memberikan pertolongan. Logikanya lah ngoten nggih. Ngoten niki. Nah, karena sombong itu adalah alat atau sebab yang menjadikan Allah boten seneng, Allah tidak suka. Sementara kita butuh sayangnya Allah, pertolongan Allah. Monggo kula jenengan berusaha untuk melakukan perbuatan yang disenangi kali Gusti Allah, menjauhi hal-hal yang menjadikan Allah boten seneng. Ngoten mawon. Faqala wa qad madahane nggih. Wa qad madahalan teman-teman ngelem muji sapa Allahu Gusti Allah ibadahu ing pira-pira kawulane Allah al mukminina kang padha mukmin kabeh. Allah ngelem bitawadui sebab andap asor. Tapi terus nasor, sungguh Allah telah memuji hamba-hambanya yang mukmin dikarenakan mereka itu tawadhu, karenakan mereka itu rendah hati. Buktine faqala nuli dawuh sapa Allah wa ibadur rahmanil ladina yamshuna 'alal ardi hauna. Wa ibadur rahmani utawi pira-pira kaulane Allah, hamba Allah iku alladzina wong akeh yang suna kang padha mlaku sapa alladzina alal ardi ing atase bumi haunan hale andap asor. Yakni asal maknane haunan iku ino ya. Haunan hale ino sing dimaksud andap asor. Yakni ngersakaken sapa Allah mutawadhiina hale padha andap asor. Niki kata Syekh Nasr, sementara Allah memuji hamba-hambanya yang mukmin disebabkan tawadhu mereka. Kata Allah wa ibadur rahmanil ladzina saterusnya. Adapun hamba Allah ya. Jadi yang dimaksud hamba Allah, orang-orang yang diakui menjadi hamba Allah itu adalah orang-orang yang berjalan bertebaran di muka bumi dalam keadaan rendah hati. Andap asor. Niki sing dimaksud hamba Allah. Kata nek kula jenengan iki kepengin diakui Allah sebagai hambanya, salah satunya nggih tawadhu. Bahasane almarhum al-maghfurlah ya Jinuddin kenapa? Niku tanglet tang jamaah. Bapak-bapak, apa betul bapak-bapak hambanya Allah kan ada gitu? Jamaah jawab, ya betul ya. Dijawab oleh Jinuddin, itu kan pengakuan bapak. Pengakuan bapak belum tentu diakui oleh Allah. Orang ngaku itu belum tentu diakui ya kan. Dengan ditang letih, Pak sampean kenal Pak Jokowi? Sampean jawab, oh kenal. Sampean jawab kenal. Belum tentu Pak Jokowi ngakoni kenal jenengan. Jadi pengakuan itu belum tentu diakui. Mulane salah satu cara supaya diakui oleh Allah sebagai hambanya adalah tawadhu. Nek orientasi kepada apa? Ayat niki. Jadi
berpijak kepada ayat ini, salah satu cara supaya kita diakoni kali Gusti Allah sebagai hambanya itu dengan tawadu. Wa madahahum wa madahalan muji ngelem sapa Allah hum ing mukminin bitawadhu'ihim sebab tawadhu'e mukminin. Wa amara lan perintah sapa Allah nabiyahu ing nabine Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah merintah bitawadhu'i kelawan adab asal. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalian Allah niku dikeken tawadhu, disuruh rendah hati, adab asal. Faqala nuli dawuh sapa Allah waqfid janahaka lil mukminin. Gusti Allah dawuh waqfid lan ngrendahno sira Muhammad janahaka ing lambungira. Asal maknane janah niku suwiwi. Janahaka ing suwiwinira tegese lambungira lil mukminina marang pira-pira wong mukmin, wong kang iman. Niki perintah waqfid kan fi'il amar, kata perintah. Terus Gusti Allah, "Hei Muhammad, rendahkanlah sayapmu." Yang dimaksud rendahkanlah hatimu kepada orang-orang mukmin. Di ayat yang lain Allah dawuh waqfid lan napa ngasorno sira janahaka ing lambungira liman marang wong ittaba'aka anut sapa man ing sira ka ing sira bayane man bayane minal mukminin bayane saking pira-pira wong mukmin. Jadi isinya ayat sami ya. Intinya Allah itu memerintahkan Rasul untuk tawaduk kepada orang-orang mukmin. Rasulullah disuruh tawaduk kepada para pengikut-pengikut beliau yang mukmin. Yang dimaksud tawaduk apa? Rendah hati, boten sombong, boten kasar, boten keras. Sebab kalau Rasulullah itu kaku, keras, kasar, maka tidak ada yang mau dekat apalagi ikut terhadap Rasulullah. Itu napa nika fa bima rahmatin minallahi lintalahum walau kunta faddan ghalidul qalbi lan faddu min hawli. Jadi lek Kanjeng Nabi niku kasar, keras. Yo umat niki lari dari beliau, gak ada yang ikut. Mulane kali Gusti Allah Rasulullah diperintahkan untuk tawadhu adab asal. Faktanya ngeten dalam kehidupan kita ini, kalau ada di tengah masyarakat itu kok orang, apalagi tokoh, kok kereng ngoten iki, kasar, keras, umat itu akan jauh. Kalaupun ada yang ikut perintah, itu karena rasa takut, bukan karena rasa sayang dan hormat. Tapi kalau di tengah masyarakat ada orang, apalagi tokoh yang sikapnya lemah lembut, rendah hati, baik, ya, insya Allah tidak cuma dihormati, tapi juga disayang. Terus betul ditakuti. Niki napa gambaran bahwa Rasulullah itu diikuti oleh banyak umat karena beliau itu tawadhu. Wa madahalan muji sapa Allah an-nabiyya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi khuluqihi sebab akhlake, sebab etika, napa sebab pekertine Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sapa Allah wa innaka la'ala khuluqin adzim.
wa innaka lan sak temene sira Muhammad iku la ala khuluqin iku yekti netepi ing atase pekerti azimin kang agung. Wa kana lan ana apa khuluquhu pekertine Kanjeng Nabi iku at-tawadhu adab as-. Terus Allah memuji Rasulullah itu karena Rasulullah itu etikanya mulia. Teng surat apa? Teng surat Nun ya. Nggih, Nun wal qalami wa ma yastur. Sak terusé. Ma anta binikmati rabbika bimajnun wa innaka la'ala niki. Dah. Rasulullah itu etikanya, akhlaknya itu adalah tawadu. Kok ngertos lek tawadu niki terus Syekh Nasr. Li annahu krono setuhune kelakuan. Iku ruwiya diriwayataken fil khabari ing dalam salah siji hadis apa annahu sak temene Kanjeng Nabi iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku yarkabu kersa numpak kersa nunggangi sapa Kanjeng Nabi al-himara ing himar wa yujibu lan jawab sapa Kanjeng Nabi dakwatal mamluki ing undangane budak. Jadi dalam salah satu hadis dijelaskan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kersa numpak himar. Himar niku keledai ini lagi. Keledai itu hewan yang jenisnya seperti kuda tapi tubuhnya lebih kecil daripada kuda. Wulune nggih luwih kathah. Kotor. Dan kecepatan larinya jauh di bawah kuda, cuma himar niku kuat nek ngemot abot niku kuat. Lebih kuat dibandingkan kuda, dibanding jaran niku luwih kuatan himar, luwih kuatan keledai, lek beto barang. Tapi lek ditumpaki niku luwih ino, luwih rendah. Ngoten ispadane napa? Yes, L sampai nanti lagi L sampai kali Fortuner lah namanya ya. Jadi L sampai ini kan khusus angkut barang dan Fortuner jenengan pun semerep ya mbak. Jadi nggak coro riyen ngaten Kanjeng Nabi yang saya udah nggak coro riyen Kanjeng Nabi yo ditumpakno L sampai dipurut salam teng wiki ya pomon ditumpakno Fortuner ya purun. Niki Rasulullah tiga numpak himar nggih purun, kersa numpak jaran nggih purun. Numpak napa mawon kersa piyambake mboten belek-belek tumpakan simpune numpak. Karena butuh kendaraan. Niki nah kula jenengan kan kesehatan itu. Salah satu tanda tawaduknya kita itu kalau diajak naik napa mawon ya kersa. Enten kan kadang ya tumpak nek El Sape niki enten kadang numpak mobil mboten enten AC-ne bingung. Wah, nek numpak motor gak ono mobil gak ono AC-ne semaput ta. Mboten usah sekarang buka kaca ten mawon ya. Untung ono sing ditumpaki. Timbang melampah ya kesal. Niki lah wa yujibu da'watal mamluk. Rasulullah niku lek diundang budak niku lek cara sakniki wong ino lah wong melarat mboten gadah napa. Kanjeng Nabi lek ditimbali niku nggih jawab bahwa ditimbali Kanjeng Nabi. Apa ngoten jawab. Diundang nggih rawuh. Lek saged nggih mboten enten halangan, mboten enten udzur, mboten. Niki etikane Rasul. Jadi saya kadang-kadang tentang tiang itu lek diundang wong sugih mesti teko. Repot to koyo napa? Teko. Repot to koyo napa? Dugi. Tapi lek diundang wong
boten sugih nggih. Niku masih boten repot kondok. Nah. Sakniki kuwatan. Nggih, sakniki kata. Nek diundang wong sugih tahlilan, Pak. Acarane jam 8 matur nisa, matur magrib pun kumpul. Nggih tahlilan dumane dawa, tapi lek sing ngundang wong melarat ngoten niku diundang jam 8, jam 09. Tas tekone wong dereng kumpul. Itu lek ora kepengen dungane cilik. Lanjut. Niki tradisi ngoten niku boten usah diteruskan. Jadi selagi tidak ada udzur, boten enten udzur, diundang sinten mawon nggih. Nggih rawuh. Nyun sewu. Sinten sing ngundang riyin, ya niku sing ditekani. Nyun sewu, pamo enten injing-injing jenengan ditugani tiang melarat, tiang sugih, tiang miskin ngundang jenengan acarane gampangnya mangke dalu matur isya disuwun rawuh teng daleme acarane syukuran injing jam 8 jenengan sanggup oke Pak insyaallah kula rawuh insyaallah kula hadir tiang miskin wangsul jam 11 itu tiang sugih dan tiang sugih rawuh teng daleme jenengan ngundang Mas dalu nganu nggih rawuh teng dalem kula nggih jam pinten? Jam 8 acarane syukuran. Niki nyuwun sewu. Jenengan niki krana pun kadung nyanggupi sing wau nika. Jenengan matur mawon enten napa enten niki? Ngapunten Pak. Niki wau nembe enten derek ngriki ngundang kula acarane sami jam 8. Boten kula boten saged. Dan mawon pun, karena memang pengkadurnya nyanggupi. Dan ya nyun sewu umpama jenengan ngundang kula, terus kula boten saged hadir ya cok gelo jenengan, ya karena pengkadur nyanggupi. Terlepas nyun sewu nggih, terlepas jenengan niku sugih utawa boten sugih, miskin utawa boten miskin, nek kula boten saged hadir ya aja gelo nggih. Kula mun kadung nyanggupi bahwa ngoten. Wis ngoten niku, Pak. Dados niki napa? Latihan pelajaran untuk kita jadikan bahan latihan. Jadi lek diundang nek pun kadung nyanggupi tiyang nggih sing konsekuen. Ngoten. Ketika kita diundang. Kalau giliran kita yang mengundang kok sing diundang boten hadir ya aja gelo ngoten aja sampai terus loro hati normal terus sampai nyantet ngoten niku nyun sewu niki nanti terjadi teng almarhum bapak kula ngoten diundang pun kondo jane ngundange acarane jam 09.00 matur salat isya pun matur jane bapak niku ngapunten kula mungkin dugine telat karena kula mantu isa kasih ngaos. Mboten napa-napa. Kula rantos. Estu dugine kelewat jam 09.00 lebih mungkin jam 09.00 lebih 12 menit. Ngoten gumbul lho, Pak. Bapak wangsul disantet. Nggih, Banyuwangi ya biasa. Banyuwangi. Lah kan pasar aman. Buat dadas ini yang dicontohkan oleh Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau itu lebih mengedepankan etika, tawaduk kepada siapa saja. Naik kendaraan nopo mawon nggih kersa diundang sinten mawon ditimbali sinten mawon nggih kersa. Fasabata mongko nuli tetep apa annat tawadu'an sak temene andam asor iku min ahsanil akhlaki iku setengah saking luwih bagus-baguse pira-pira pekerti. Terus tawaduk itu adalah kunci etika. Orang kalau tidak punya sifat tawaduk tidak akan mungkin bisa punya
etika. Karena kuncinya ini tawadhu ini. Tidak akan mungkin orang sombong itu bisa beretika. Karena apa? Mboten gadah tawadhu. Mboten gadah rendah hati, mboten gadah andap asor. Pokoke wong sombong niku mboten kira gadah etika. Dia apa-apa di pihak-pihaknya panggah boten sakit wong sombong itu kan berakhlak itu nggak bisa, tetap sombong. Kalaupun dia pakai etika, dia pakai standar etikanya sendiri. Nah, saya begini ini sudah tawadhu. Jadi pakai standarnya sendiri, tidak pakai standar syariat agama. Padahal standar yang hakiki itu adalah standar agama, bukan standar pribadi masing-masing. Sebab kalau pakai standar pribadi pasti akan berbeda-beda. Nah, kesimpulannya gimana? Natijah tidak akan orang sombong itu bisa punya etika sepanjang masih ada kesombongan di dalam hati. Wa kana lan ono sapa as-sholihuna pira-pira wong saleh ning qablu saking sadurunge iki, pasti sadurunge umat ini. Akhlakuhum iku utawi akhlake sholihun iku at-tawadhu andam asor. Iku at-tawadhu andam asor. Akhlak atau perilaku etika orang-orang dulu, umat kita dulu itu adalah tawadhu, rendah hati. Nggih, nyun sewu. Kula sempat menangis, sempat menjumpai suasana kehidupan rukun di tengah perbedaan riyen saat kula tasih alit, Pak. Saat saya masih kecil itu teng kampung-kampung niku walaupun berbeda tidak ada masalah. Nggih, tidak ada masalah. Boten sampai koyo sakniki niki. Perbedaan itu sengaja dimunculkan, bahkan ditampak-tampakkan. Kalau diingatkan, oh kita ini ngajari umat, ngajari masyarakat supaya dewasa dalam berpikir, dewasa dalam bersikap. Buatin kula, buatukmu atas nih perbedaan ini marah-marah geger dong ya, supaya dewasa dalam berpikir, dewasa bersikap. Oh, gegeran terus. Niki dulu itu nyuwun sewu. Walaupun beda, yes saling hormat, saling di. Tiang Islam lebaran, tiang Kristen ya mboten ribet, tiang Kristen lebaran, tiang Islam mboten ribet. Sekarang buang Pak meledak. Niki. Nggih. Riyen apa enten to? Ngebom gereja, ngebom masjid mboten enten. Lan jare Imam Malik dawuh la yasluhu amru hadhil ummah illa bima yasluhu bihi awailuha. La yasluhu amru hadhil ummah illa bima yasluhu bihi awailuha. Kondisi umat ini tidak akan bisa baik kecuali kalau mereka melestarikan, mengikuti apa-apa yang membuat leluhur-leluhur mereka itu baik. Kalau pada tahun 40-an, 50-an, mulai dari lahir mak kabarin, ya, maca buku, kompak Pak. Orang Indonesia itu kompak, karena musuhnya genah nih penjajah, ya. Dan sekarang ini musuhnya gak genah, kadang maca dhewe, Pak. Ini mulanya di sini kubur. Kita ini kalau kepingin hidup baik, tawadhu, rendah hati, gunakan etika. Seperti Mbah Buyut kita dulu, karena menggunakan etika, saling hormat, sayang terhadap sesama, rukun. Lano fawajaba alaina terus saya nasab. Fawajaba mongko wajib alaina ing atase kita apa anak ketaudi, apa anak ketadiya yen to anut sapa kita bihim kelawan sholihun radhiyallahu taala. Pun intinya takabur, sombong itu adalah
amalan atau perbuatan yang tidak dicintai Allah. Dan termasuk ciri-ciri, termasuk sifat dan perilakunya orang-orang kafir dan farainah. Ini membuat Allah gak suka. Sebaliknya tawadhu ini adalah sikap dan sifat para nabi, para rasul, orang-orang soleh yang menjadikan Allah itu senang. Allah menguji mereka. Kantun milih kula jenengan. Pilih disenangi Gusti Allah, napa pilih digedhingi Gusti Allah. Kalau kita ingat dan kalau kita selalu sadar bahwa kita itu butuh pitulungi Gusti Allah, butuh perlindungan Allah, maka pasti kita akan berusaha untuk dicintai Gusti Allah. Sebab tidak akan mungkin kita mendapatkan pertolongan dari orang yang tidak suka kepada kita, termasuk Gusti Allah. Tidak mungkin kita mendapat pertolongan dan perlindungan atau anugerah peparing dari Allah kalau memang kita ini melakukan hal-hal yang tidak disukai Gusti Allah. Prinsip. Ya. Wa dzukira wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu